A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahma wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'na bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Fa in qulta fama maudhi'us syukri, fa'lam anna maudhi'ahun ni'amud diniyatu wad dunyawiyatu ala aqdarihima. Wa masyadaidu wal masaibu fid dunya fi nafsin au ahlin au malin, fatakallamu fi dzalika hal yalzamul abda syukru alaiha. Qala ba'duhum la yalzamul abda syukru alaiha min haitsu hiya, wa innama yajibu fiha sabru. Maka jika engkau bertanya, fama maudhi'us syukri? Tempatnya syukur itu segala nikmat yang dibangsakan kepada agama dan yang dibangsakan kepada dunia di atas kadar keduanya. Dan adapun bermula segala haru-hara dan segala musibah di dalam dunia pada jiwa atau keluarga atau harta, fatakallamu, maka berbicaralah mereka itu ulama pada demikian, adakah lazim akan hamba oleh bersyukur di ateuehnya musibah? Qala ba'duhum, berkatalah sebahagian mereka itu, hana lazim akan hamba oleh bersyukur di ateuehnya musibah, min haitsu hiya, dari seginya musibah. Wa innama yajibu fiha sabru, dan hanya saja wajib padanya musibah oleh sabar. Jadi di antara sekian banyak makna syukur, ya, yaitu tapergunakan nikmat pada tempat tujuan neuciptakan nikmat nyan oleh Allah Subhanahu wa Taala. Jadi, inoe pertanyaan jih, syukur nyan pat teuh iduek? Ya. Pat-pat tempat nyang wajéb geutanyoe tabersyukur? Jawaban jih, tempat syukur adalah segala nikmat. Baik nikmat nyan nyang sifat jih agama maupun nikmat nyang sifat jih dunia. Nikmat nyang sifat jih agama ka lheueh teupeue likot, yaitu dua macam, taufik dan ismah. Neubri keukuatan lé Allah Taala untuk ék tapeubuet taat dan neupeulihara geutanyoe lé Allah Taala daripada buet-buet maksiat. Nyang rincian di dalam jih nyan jai that-that. Meunan cit nikmat dunia, yaitu dua macam. Pertama, Allah Subhanahu wa Taala neubri keu geutanyoe sesuatu nyang bermanfaat. Nyang keudua, neutulak, neupeusiblah geutanyoe daripada sesuatu nyang jeuet keu mudarat. Nyan di ateueh segala nikmat nyan, nikmat agama dan nikmat dunia, nyan keuinan iduek tempat bersyukur. Dan adapun musibah, keusempitan udeb, haru-hara dalam udeb, dan bermacam-macam musibah, baik musibah nyan bak jiwa, nyawöng, musibah nyan bak keuluwarga, musibah nyan pada harta, maka inan na beda-beda pendapat ulama, peue kheueh na wajéb bersyukur di ateueh musibah atawa hana wajéb. Sebahagian ulama berpendapat hana wajéb bersyukur. Hana wajéb bersyukur di ateueh musibah di segi musibah. Nyang wajéb sagai putra, sabar. Ya. Nyang wajéb meunyoe bak musibah adalah sabar. Syukur hana wajéb. Musibah kon. Ya, musibah nyan kon nikmat. Ya, jadi meunyoe inoe kheun hana wajéb bersyukur di ateueh musibah min haitsu hiya. Dari segi musibah nyan musibah. Di segi-segi nyang laén boleh jadi wajéb bersyukur. Putra di segi nyang laén, peue kheun, na nikmat, di dalam musibah. Musibahnya kan merupakan takdir Allah. Takdir. Takdir wajib rida. Takdir wajib rida. Kon wajib syukur. Nikmat wajib syukur. Takdir Allah. Ha, tarida terhadap takdir Allah, ka neubri nikmat keu geutanyoe, di ateueh nikmat nyan wajib tasyukur. Lheueh nyan meunyoe musibah takdir Allah, wajib di ateueh geutanyoe sabar. Kemudian di balik daripada musibah nyan kadang-kadang na nikmat. Di ateueh nikmat nyan wajib bersyukur. Nyan takheun bersyukur bukan karena musibah, tetapi karena nikmat yang terkandung dalam musibah. Sengsara membawa nikmat. Ya, karena jameun sinetron judul jih Sengsara Membawa Nikmat. Ya. Lagèe ureueng meunoe jukôt trép, ka mulai phon geumeukawen musibah sabe, musibah sabe ngon peurumoh nyan. Hék geuh sabe hana geureumpok jak saho trok, ingat ék peurumoh payah geurah lakoe nyan. Dudoe geudam meuninggai. Kan sengsara membawa nikmat, ya. Ya. Nyan di ateueh musibah, di ateueh meuninggai, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lheueh-lheueh reutôh, jeuet meukawen laén, alhamdulillah. Meunan kan? Ya, meunan. Hanya meuteue. Ya. Ya. Jadi di dalam musibah nyan na nikmat. Ya. Nyoe nyang geupeugah hana wajéb bersyukur di ateueh musibah di segi musibah. Adapun di segi di dalam musibah nyan ada nikmat, nyan nyang namanya nikmat wajéb bersyukur. Ya kan? Ridha tidak protes. Syukur. Jai that makna nyang ka lheueh tabaca u klam, antara laén makna biasa, mempergunakan nikmat pada tempat tujuan diciptakan. Ya. Nyan beda jih. Meunyoe ridha hana protes terhadap takdir, wajéb ridha. Putra ridha nyan tidak ada protes, tidak ada pengaduan-pengaduan. Kiban? Tapi di dalam taterima nyan, dalam keadaan kita ikhlas, ridha, kan na tamong syukur. Meunyoe hana syukur, mana taterima ridha? Beda-beda. Beda-beda definisi ridha dan syukur. Mesti antara laén, na makna syukur, at-ta'atu bi jami'il jawarih li rabbil khalaiq fi sirri wa alaniyah. Taat dengan sekalian anggota nyang na bak tuboh geutanyoe, baik di dalam kesendirian maupun di dalam khalayak ramé. Taat bi jami'il jawarih, taat yang dilakukan lé anggota tuboh. Ridha soe peubuet? Qalbu, até. Ya. Jadi meunyoe syukur, ya, nyan buet anggota tuboh. Lheueh na nyang makna syukur ta'zim muhsin. Tabesarkan orang yang berbuat baik terhadap geutanyoe. Tata'zim, tahormat, tabesarkan ureuëng yang berbuat baik di ateueh geutanyoe. Ya. Ta'zim geutanyoe nyan adalah tamukabalah, tabalah terhadap ihsan ureuëng nyan. Ya, na ureuëng berbuat baik terhadap geutanyoe. Geutanyoe tata'zim geuh nyan. Pakon tata'zim? Ta'zim nyan adalah balah daripada kebaikan yang geupeubuet lé ureuëng nyan. Nyan meunyoe lagée nyan makna syukur, sahih. Allah Taala nyan syakur. Allah Subhanahu wa Taala nyang Maha Bersyukur. Peue makna syukur bak Allah Taala? Nyang keu nyan meunan makna. Ya, Allah Subhanahu wa Taala membalas. Ya, membalas di ateueh taat, di ateueh kebaikan nyang geutanyoe peubuet. Ya. Kon makna syukur bak Allah Taala, lagée syukur bak geutanyoe. Terima kasih, meunyoe geutanyoe kan terima kasih. Ya. Jadi syukur bak Allah, yaitu, ya, neupeubuet, ya, neubi imbalan terhadap kebaikan nyang ka lheueh geutanyoe lakukan. Nyan macam-macam makna syukur. Na nyang makna syukur peue kheun lahé sebuah perasaan, dengan perasaan nyan bisa terhalang geutanyoe maksiat dengan Allah Taala. Na perasaan malée. Ya, na perasaan bak geutanyoe sehingga ngon perasaan nyan malée teuh untuk tapeubuet maksiat terhadap Mun'im Allah Taala nyang ka lheueh bri nikmat kepada geutanyoe. Ya. Kiban? Han. Nah. Paling-paling meunyoe kagum nyan na diungkapkan lewat lafaz, itamong dalam pujoe. Ha. Enteuk até takalon sesuatu yang mengherankan, kagum geutanyoe. Ha, dari kagum nyan iteubietlah ungkapan perasaan kagum geutanyoe. Ha, nyan berarti itamong lam pujoe. Nyan ban. Wa amma syukru fa huwa ala ni'mati la ghairu. Dan adapun bermula syukur, maka dia syukur itu di atas nikmat, tidak ada yang lain. Tempat syukur satu sagai, yaitu nikmat. Muta'allaq syukur adalah nikmat. Ya, selain daripada nikmat nyan, hana syukur. Ya, syukur di ateueh nikmat, hana di ateueh peue laén. Ya. Qalu, "Wala syiddata illa wa fi jambiha ni'amullahi ta'ala." Berkatalah mereka itu para ulama, "Wala syiddata, dan tidak ada kesempitan, kecuali pada pihaknya kesempitan itu ada segala nikmat Allah." Maka lazimlah syukur di ateueh demikian nikmat yang menyertai ianya nikmat dengannya kesempitan. Duna nafsi syiddah, bukan karena diri kesempitan. Nyan tatabah tanyoe. Sebagian ulama berpendapat, tidak ada musibah yang tidak ada di dalamnya nikmat Allah. Tidak ada musibah yang tidak ada nikmat. Muphom jih peue? Semua musibah ada nikmat. Setiap musibah ada nikmat. Maka wajib bersyukur di ateueh nikmat yang menyertai dengan musibah. Bukan bersyukur di ateueh diri musibah. Ya. Jadi, meunyoe tadong bak pendapat setiap musibah pasti ada nikmat, maka geutanyoe watée na musibah nyan dua macam wajib. Pertama, wajib syukur di atas musibahnya. Yang kedua, peue kheun wajib sabar di atas musibahnya. Yang kedua, wajib bersyukur di atas nikmat yang terkandung di dalam musibah. Ya, benar. Jadi, nyang hana dawa cit ngon haba likot, nggih? Berarti dua haba, sembahyang tarawih, oleh bala sabirin, wa dan lima istajirin, berarti kai sama. Nyan geutanyoe kan tameudoa, tapeugah meunoe, "Wa alal bala'i sabirin." Ya Allah, ya Tuhanku, neujadikan kamoe di ateueh bala nyoe akan ureuëng nyang saba. Tameudoa droe beujeuet keu ureuëng nyang sabar. Tameudoa droe teutakée bak Allah Taala beujeuet geutanyoe keupada ureuëng nyang syukur. Ya. Nyan inan nyang hi kan tapeugah sagai. Ya, "Wa min hurin ainin mutazawwijin," dari bidadari singoh kamoe nyan ureuëng meukawen. Ya, tameudoa makna jih peue meureumpok meukawen ngon bidadari nyan. Ya. Ka. Sama dengan peue, watée musibah geutanyoe wajéb dua macam. Wajéb sabar, karena musibahnya, wajib bersyukur karena nikmat yang ada di dalam musibah. Ya. Nyang biasa-biasa tapeugah, nyang takheun-kheun untông lé geutanyoe, nyang keu nyan nikmat. Ya. Nyang takheun-kheun untông, nah, nyang keu nyan nikmat. Brat empok patah paté. Na meuninggai? Hana meuninggai. Untông hana meuninggai dikeue. Ha, nyan nikmat na. Hana meuninggai nyan berarti nikmat. Brat musibah, patah paté. Honda kiban? Honda hana meudaleh pih. Untông pih hana phak honda-honda. Meuhan jih pih tapeubat, honda pih tabloe laén keu lé ureuëng kan. Nyan berarti kan phak droe hana phak honda nyan nikmat. Ya. Jadi meunyoe bahasa Aceh mangat tatanda nikmat nyang iduek lam musibah nyan nyang geukheun untông lé ureuëng. Nyang keu nyan nikmat. Ya. Wa tilkan ni'amu ma qalahu Ibnu Umar radhiyallahu an, "Mabtulitu bi baliyatin illa kana lillahi ta'ala alayya fiha arba'u ni'amin." Dan bermula demikian segala nikmat yang terkandung di dalam musibah itu barang yang dikatakan akan dianya oleh Ibnu Umar radhiyallahu anhuma. Putra neukheun lé Abdullah bin Umar, "Mabtulitu, tidak dibalakan, dicobakan akan aku dengan satu cobaan, melainkan adalah bagi Allah Ta'ala di atasku di dalamnya cobaan itu empat segala nikmat." Ya, kheun Abdullah bin Umar, tidak memberi bala akan aku oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan satu bala, melainkan di dalamnya itu ada empat nikmat. Pertama, id lam takun fi dini, karena tidak ada ianya musibah itu pada agamaku. Ya, nyoe meunurot Abdullah bin Umar. Tutong rumoh, péng lam rumoh mandum, méuh lam rumoh mandum. Ya, aneuk miet meuninggai mandum. Peurumoh ma aneuk miet meuninggai mandum, tinggai droe tok. Na rayeuk musibah, rayeuk musibah. Na nikmat dalam, na nikmat. Putra, musibah bak harta, musibah bak keluarga, hana musibah bak agama lôn. Ya, hana musibah bak agama. Ya, sabab hana musibah nyang paleng rayeuk selain daripada musibah agama. Neucabot iman lé Allah Taala, pane na musibah nyang paleng rayeuk lah. Ya? Ya, nyan saboh. Wa id lam takun a'zama minha, dan karena tidak ada yang musibah itu lebih besar daripadanya musibah. Nyan musibah nyang ka geubri lé Allah Taala nyan, cem. Ya, putra nikmat. Ya, hai na nikmat dit. Na tinggai ma aneuk miet. Harta habéh mandum, aneuk miet habéh mandum. Na tinggai ma mantong. Ya, kan? Hana rayeuk lom nyan, meunan rayeuk watèe nyan lom, ninggai ma. Rayeuk watèe nyan lom, cedera droe-droe teumeuteue. Ya. Pertama, nikmat kon musibah bak agama, nyang keudua, musibah nyang ka na nyan kecil dibanding dengan musibah-musibah nyang hana neubri lé Allah Taala. Karena lam gudang Allah Taala nyan musibah jai that, raya-raya that. Nyang neubri keu geutanyoe nyan bacut, le that laén nyang tersisa. Wa id lam uhramir ridha biha. Dan karena tidak dihalangkan akan aku akan ridha dengan musibah. Ya, nikmat nyang keulhèe putra neupeugah lé Ibnu Umar, lôn watèe na musibah nyan neutakdirkan lé Allah Taala untuk ridha. Neubri keu lôn ridha, hana neuhalang lôn daripada ridha. Arti jih peue? Walaupun musibah, tetap ridha. Meunyoe ureueng musibah tapi hana geuridha, nyan berarti hana nikmat inan. Bala pertama yaitu habéh harta, nyoe contoh tapeugah musibah bak harta. Bala nyang keudua peue? Tidak ridha terhadap takdir Allah. Ya. Wa id rajautu sawaba alaiha, dan karena aku mengharap akan pahala di atasnya musibah. Nyang keupeuet, nikmat nyang teujadi watèe musibah peue? Na harapan pahala. Ya, nyang keujeuet Nabi watèe maté lampu nyan neumeudoa. Inna lillahi, neukheun Nabi, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirni fi musibati hadza." Fi musibati hadhihi wa aqibni khairan minha. Nyan leuen lampu, Nabi neukheun innalillah, musibah cèt maté lampu nyan. Ai geutanyoe keu biasa aju, meurot droe teuh. Eh? Nyoe nyang tajam-tajam ka keuh. Aneuk iték ju lam tima. Ha, dia maté lampu macam-macam, kan? Ya. Tapi Nabi, ha, neukheun innalillah nyang musibah. Lheueh neukheun nyan, "Allahumma ajirni," ya Allah, neubi pahala keu lôn pada musibah lôn nyang nyoe. "Wa aqibni khairan minha," dan neuiringi kebaikan, ya, keu lôn daripada musibah nyan. Ya. Jadi, na pahala apabila geutanyoe tasabar dan tarida di ateueh musibah nyang ditakdirkan oleh Allah Taala. Nyang keunyan peuet boh nikmat nyang meunurot Abdullah bin Umar bin Khattab, di dalam musibah hana lepas daripada peuet boh nikmat nyan. Wallahu a'lam bissawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim.